ကျမတို့ပြီးခဲ့တဲ့အင်္ဂါနေ့ကမိမိရဲ့အသက်တာမှာတိဆောက်ရမယ့်တကားတွေအကြောင်းကိုကျမဝေငှခဲ့တယ်။ဂိတ်ဆိုတဲ့တကားဟာကျမတို့ရဲ့အသက်တာအတွက်သိကိုအရေးကြီးပါတယ်။ကိုယ့်ရဲ့အသက်တာအတွက်လိုအပ်တဲ့ဂိတ်တွေကိုတိဆောက်ရမှာဖြစ်တယ်လို့ယန်သူရဲ့ဂိတ်တကားရှိတယ်လို့ယန်သူမှလည်းသူ့ရဲ့နိုင်ငံ သူ့ရဲ့အုပ်ဆိုးမှုအထဲမှာဂိတ်တကားတွေရှိပါတယ်။ဂိတ်တကားတွေဟာနိုင်ငံတကာနိုင်ငံမှာဆိုရင်သူ့ရဲ့အထဲထဲမှာရှိနေတဲ့အရာတွေအပြင်ကိုရောက်သွားဖို့ရန်အတွက်မရှိမဖြစ်လိုအပ်တဲ့နေရာတစ်ခုဖြတ်တန်းသွားလာရတဲ့နေရာတစ်ခုဖြစ်တယ်။ဒီလိုပဲအဲ့ဒီနိုင်ငံသေးကိုတစုံတစ်ခုရောက်လာဖို့ရန်အတွက်လည်းအဲ့ဒီဂိတ်တကားတွေကမရှိမဖြစ်လိုအပ်တဲ့အရာပဲ။ အဲ့ကျမတို့အသက်တာထဲမှာထိုဂိတ်တကားတွေကအရေးကြီးတယ်လို့စာရဲရဲ့နိုင်ငံမှာလည်းဂိတ်တကားတွေရှိတယ်။အဲ့ဒီဂိတ်တကားတွေအထဲထဲမှာအချို့သောကျမတို့ရဲ့ပိုင်ဆိုင်ရမယ့်အရာတွေသူလူယူထားတဲ့အရာတွေရှိနေတာဖြစ်တယ်။အဲ့ကျမဒီနေ့မှာတော့တင်ရဲ့ဂိတ်တကားတွေကိုဘယ်လိုတိဆောက်ရမလဲဆိုတဲ့အကြောင်းကိုမပြောဘဲနဲ့ယန်သူရဲ့ဂိတ်တကားတွေကအရာတွေကိုတင်ဘယ်လိုမျိုး လူယူမလဲဘယ်လိုမျိုးတဲ့အဲ့ဒီဂိတ်တကားတွေကိုဖြိုချပြီးတော့ဝင်ရောက်လူယူမလဲဆိုတဲ့အကြောင်းကိုကျွန်မဒီနေ့မှာဝေငှသွားကြတာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ဖျားသခင်ကကျွန်မတို့ကိုကောင်းကြီးပေးခြင်းနဲ့ဖျားဖြစ်တယ်။အာမင်။ဒါပေမဲ့ချို့သောသူတွေကအဲ့ဒီကောင်းကြီးမင်္ဂလာတွေကိုမခံစားရဘဲနဲ့သွာလာနေရတယ်။ကျမ်းမာခြင်းတွေငွေကြေးပိုင်းဆိုင်ရာကောင်းကြီးမင်္ဂလာတွေဆုံးရှုံးနေတဲ့လူတွေရှိ
ိုးဖောက်မှုမရနိုင်မှုဖြစ်နေတယ်အမင်္ဂလာကကိုကိုပိတ်ဆို့ထားတယ်လို့ကိုရဲ့အသက်တာထဲမှာခံစားရတယ်ချို့လူတွေလည်းမိသားစုတွေမှာကေတင်ခြင်းမရနိုင်ကိုရဲ့မိသားစုဝင်တွေကဖះကိုမသိဖို့ရန်အတွက်ဝိညာဉ်မျက်စိပိတ်ထားခြင်းခံရတယ်အချို့တို့လည်းကျမ်းမာခြင်းပိတ်ဆို့ခြင်းခံရတယ်ကျမ်းမာခြင်းမရနိုင်မှုဒီယောဂါကဘာယောဂါမှန်းကိုမသိဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကျမအသက်တာထဲမှာခံစားနေရတယ်ထိုးဖောက်မှုမရနိုင်ဘူးဒါတော့ကိုရဲ့ personal နဲ့ပတ်သက်တဲ့အရာကိုရဲ့နိုင်ငံထဲမှာလည်းပိတ်ဆို့မှုချို့တွေခံစားရတယ်အခုဆိုရင်ကျမတို့မြန်မာနိုင်ငံထဲမှာဆိုရင်အချိမရပိတ်ဆို့မှုတွေဖြစ်ပေါ်နေနေမြေတွေတစ်ခုနဲ့တစ်ခုသွာလာလို့မရအောင်ဧဝံဂေလိပိတ်ဆို့ခြင်းခံရတယ်အဲ့ပြင်စီးပွားရေးတွေကုန်သွယ်မှုတွေမြောက်များစွာပိတ်ဆို့ခြင်းတွေခံရချို့ကြတော့လေကိုယ့်နိုင်ငံထဲမှာကြွေးဝါခြင်းတွေပိတ်ဆို့ခြင်းခံရတယ်စင်ရင်မှုနဲ့ပဲသွာလာနေရဒါတွေကပါလေပိတ်ဆို့ထားရရယန်သူကကျမတို့ကိုစီးတားထားရရယန်သူရဲ့ gate တကားထဲမှာသူဟာကျမတို့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာတွေကိုပိတ်ဆို့ထားတယ်တံပိုးလည်းဖခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပိတ်ဆို့ထားရရယန်သူမာနက်ကနိုးထားမှုတွေကိုပိတ်ဆို့ထားတဲ့အရာတွေရှိရချိုးသောနေမြေတွေမှာဧဝံဂေလိဘလောက်ပဲဟောလို့မရဘူးလူတွေကနားပိတ်ထားတယ်လူတွေနှလုံးသားတကားကိုပိတ်ဆို့ထားတယ်။ချိုးသောနေပေမှာနိုးထမှုအတွက်လူတွေဖျောက်စိတ်မဝင်စားတဲ့နေရာတွေရှိတယ်။ချိုးသောနေရာတွေမှာလည်းနမိတ်လက္ခဏာနဲ့ပတ်သက်ပြီးဧဝံဂေလိတရားတော်လက်ခံပါတယ်။ဒါပေမဲ့ဖျားရဲ့ကြီးမားတဲ့နမိတ်လက္ခဏာတွေနေရာယူလို့မရအောင်မယုံကြည်ခြင်းတွေကပိတ်ဆို့ထားတယ်။တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ရဲ့အရှိန်ဟုန်တဲ့နေရာယူခြင်းတွေကိုပိတ်ဆို့ထားတဲ့နေရာတွေရှိတယ်။အဲ့ဒီပိတ်ဆို့မှုတွေကကျမတို့အသက်တာမှာတော့လကောင်းကျမတို့ရဲ့နိုင်ငံကျမတို့ရဲ့ society အပြင်ကျမတို့ဖခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်ထဲမှာတော့လကောင်းပိတ်ဆို့မှုတွေနေရာယူနေနိုင်တယ်။ဒါပေမဲ့မိတ်ဆွေသိလား။တင်းနေကျမတို့ဖခင်ကအဲ့ဒီပိတ်ဆို့မှုတွေကိုဖြိုခွင်းဖို့ရန်အတွက်ခေါ်ထားတာဖြစ်တယ်။အာမင်။ဒါကြောင့်မလို့မဿဲခန်းကြီး16မှာဒီလိုပြောတယ်။မဿဲခန်းကြီး16အငယ်17နဲ့19မှာငါဆိုဒီကတင်းဒီပေတရုဖြစ်ဤကြောင့်အပေါ်မှာငါအသင်းကိုငါတည်ဆောက်မည်။သူအသင်းကိုမရဏနိုင်ငံဤတကားတို့သည်မနိုင်ရ။ကောင်းကင်နိုင်ငံဤတော့ကိုလည်းတင့်အားငါပေးမည်။တင်းသည်မြေကြီးပေါ်မှာချီနှောင်သည်။သည်ကောင်းကင်ဘုံ၌ချီနှောင်လေးရှိမည်။မြေကြီးပေါ်မှာဖြည့်လွတ်သည်။သည်ကောင်းကင်ဘုံ၌ဖြည့်လွတ်လေးရှိမည်ဟုမိန့်တော်မူပြီးလေ။အဲ့တော့ကြည့်ပါ။ထိုအသင်းကိုမရဏနိုင်ငံဤတကားတို့သည်မနိုင်ရ။ထိုအသင်းဆိုဘာတူလဲ။ကျမတို့ church အသင်းတော်ကိုပြောတာဖြစ်တယ်။မိတ်ဆွေနဲ့ကျမကိုပြောတာဖြစ်တယ်။ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအသင်းဟာ
Merna nanga yet gar, Jamakuna bury gate the garri. Jamari gongji go pay so tari gate the garri ha, Pamapi burele. Then it jamago manayao. At a jamari mandate pite. Jamaru go payad can pay tari gadido. Jamaru go payad can pay be that quin anna. Jamaru di manaye pay so tari a yarigo. Top up with a pure quin me. The repeat. Hallelujah. Hallelujah. I mean, Jamaru the breakthrough ya you boy and rat payadke called Harry. A party peso tale penwinjama. A coaching my mummy peso murishimabe. A better alum to paupo yendra payadke Jamaru go baited Harry called Harry so Jamaru tibu yendra lo ade. Pajamle payadke go rang up to pau chin payab chede draja. Do you know Mago? Dawi Minga blew the mole, so Bill Perism look to got the mode. English loosen a Bill Perism. Yamalu swing up. Bala Perizin look a debe yara pity. Jamane do the Jansalio Pagia. Demayas went do the asong, a canyinga and a nasema. Dawi the Bala Perizin mudo doi, throw good loch and bima, Tarapia the ye tari, pure piet the kedo. I am the Roshima, Nashima. Pure pet domu, be who so let to yako be bala be rising and be pet drenzy the day. Ame Tara Payaha Ye tari pure pet the kedu. Paya the kin go rindi pure pet. Barrio puberale. Yendu ye de gari go pure pet. Yendu ye peso tari yari. Do ye tell him a tomorrow ne sign a yari go call you tari yari go. Tara pia go ringa. Pure pet at Raja. Do it now, Dawiga Blue the Mogle, Bala Pirise. English, you know, Lord of Breakthrough. Top Pam Hu Yajudo, Payadke, Edgemari Payadkin Pit. That don't Jamarule. A thin ole Piaga, Pete B. Marina Nangae, Dagaria, Thingo, Manaya. Beyond Jamane doing come out, Yendu it Gariga. Nago Manaya. I end with the garrigo. Top how may do pit. Hallelujah. I mean, Benny out to a pouch. Maisie Tila. Then my top out was on ye. Jandugaro. Luelin de Gube. Eddie. Then a sign a gongji mingalarigo. Thank you, Tama pit. Do a metallo put on women leave pit. Sign on the yava. Look at Pedoma to a minine. Do a metallare. Do pit. Lawless man look core. Uberin alum looked up. Dangaus and out yam bees when you need wa, mea, the loo you tara. The me, Miss Winnie Jamaha, Eddie, loo you tari a yarigo. A anipianly beer, top hop ya you bullure. But the way a anile, tara pia in anipire. Kuna lejama bure, pia the king, the way namago a bala pirizin, Lord of Breakthrough Pied. At pia the kindy, Jens at Baima, shin shin lim bure tari. Mata yame lu ye she mama to go and twa piro, a lu to break through you be me, so a jang, shin shim lilin built high. Arrow, he shaya can ye lizangama pite. He shaya nagari jang can ye lizangaha. Guru minji ne pata piro, pia prophet purea. Guru me a piriti, shimbe yam pite. Itrela lumurigo, babulo, nanganga, tain doa piro. Nangandari, itrela nangandari, along with cordoare, jump pietro. Pansy be called some lobby Pablon dine be my heart. Nicona say name, Piat King at the Rogue, Pian Labiro, Lupe Mays Rejangle, Piaga Chodem, Prophet Buke, the Jano Alon Ledima. I may Eddie Lupe me a kama, Piat can Padugo, a don't be Malaysian, Peridisham, the Guru Minjigo, a don't be. A Guru Minjin a Patapiro, Chodemi Prophet Butare, Prophet Heshaya Kimakria. Piad can Joe Bure, Babylon time you throw Pansy Jimacayade, Demi Piad can at Joe Dembido Prophet Bure, Itrila Luriha Balloon, gain no chin canyamle. And Itrila Lurigo gain no me shimby in our ma, Mabola debu. Demi met any shimby in Piad can Balloon, you don't be mlays rejo, Jordan Prophet Bure, Jamaru Piad can at Anagago Tide Pia, Anagago Jamaru Jordan Pinson beat Harry Piad can pit, Hallelujah. Ame, a Jamana do Pagia. He shall and Agadi Jankani Lizanga and a Tikani Tongu Pia. A Jindui Shima, a Pibirogo, Nain Chavi, Shimbianogo, Desar Chulia, a Twin Dagarugo, Mabayabe. Nay, you at Shido, Dagarugo,
Punchinga, a gentle ilaya legunga, taumai, told to deal with the gurumi, Tarapia pero mui, bete candle, me a maino mudiga. Then shema nga toa yi, nindo yago nizi mi, jewa de garu go choye, then canlan logo, a pine pine piami. Mamma na shido bana, long chosa watado shido bana, then anga bimi, do piwi, then the ngako, nama, nami pin kodo, eat three la, and mui piyake, tabrapia pito mujango, then diali mi. Guru shimmy yinga, gero yumji do lemma hopa, do I eat three la lumio lemma ho, then piyaki kindi. Tugo, a thumb you beer, eat rilla, lurego, can no mapchet, Nicona se pide kama. It is on two pia papiole solution, eh? A twin the garugo, my pay yabin. Nay, you as the garugo, pinching up, be the gau puimale. Babulum nanga yet the gau piaga puima pide. Abule, eat rilla, lurea, babulum nanga yet a terima. Captive looking kayare. Chom nam jin kayare at raja. Yenduit the kare ma chom nam jin kanyare itrila lurego piaga ke no poya de bao pumerele. A twin the gare go piad kinga pume. But don't pumima. Peretti shimbi yendra pumima. The gero peretti shimbi. Peretti nanganga. Di Babulong nangane shime suy. E a yen neighbor. Babulonga. Imparaji Pede. Pioyame suye. Truha. A long sheep yed in nanga. Kimmy pumpure nanga. Sit in arne. Shimala. Sine patatic. Kariari neve. Shimala. Lenate. Shimala. A yay shima. Pied it. Nangam pide. A little piriti nanga. Labi typo. No winds are nine po. Tay you nine posura. Mapsinaimu. The piala pure. Nakurang. Tendua. The gari go. Pwimbeme. Below the gari of Pwimbeme rele. No jamaru, amangeto machieka. Jewa the garu go choye. Hallelujah. Jewa the gar. Babulo nangandi. Jamakunale pure. Throw the kimmy and nangam pite. Jewa ne looked hard it. The gari go through tone. Eddie came out, Luria Pomamia to intet the garu, no? The dame, the gari with tone in a kima. Babulo nangano. Throw her. Jiwan, if you looked high, you are my solution. D. and D. then what to rein it, but that be up, you looked in Ebina, the Roma, she navy. A look kind can it. Jiwan and looked hard at the Gazara. The Dadagani Madu, a young kind can it, the carpet. And I pay up your a Jiwa the gow, my point be me. Pablo Nangama, Jamarupian Biro, Lila G. a kama. Jiwa the gamon, a coot de ya, she bar. Mew it, the pup. No mute pet mass raw, bomber up in mu you are liver leal and she are oh. A remu you yet the pet ma. She water gow, nothing about she. Susu won't day ya. Eddie about day yas long, Piaga bure. Not the interrupt. Quimby me. Biro, the mabure, then can lano, then can lans were all. She water garnet, hella a boga. The mu you ne would chick hard it. Can lunch jenny, pity. Eddie can lunch jenny gule. Nga, pio pia bime. Hallelujah. Piyad kindi, balao be in a jibare sore yendu ye dgaare go bilye. Pio pia bina ine piya pia de. Nga, apayin bayin pia me. Di zaga di, te di cha cha, piya ka, bian tan zwa tong nong hare zaga pia de, apayin bayin pia me. Me se di la yendu ye dgaare ha, piyad kindi, shimao ma, apayin bayin pia chen, kanya ma pia de. Hello, a pine by pitching, can I be in Babylon? Saburi. Mount my night she do penna. Long chones of what tado, oh sarugo, te a nga, baby. Missy Dilla, Mount my tema, penna, she need eh. Mount my dear penna, animasai mulumatine. And in Mount my dear penna, suraga, jendu gachamari, oh sarugo, call you do our upset. Payat can tenage mago page and a gongi mingalarigo. Paint hara. See that hara. The Gadiamar Taina Ramo, see that hara. Chimaru, willow me out. Pay suit hara. Tell me, Pia Pure. Nah, any mau mine I sheet it, Benago. Be me. Long chums are what tada osa. Osa's where we do, Pure Pite. Long chums are what tada. Yendu a mamia. Chimaru, Gongji Macanzaya. What tada osario. Payad Kinga told the Gavau Digo. A pine pine pip ye a kama. Be me, Lupia, could he beat her? Hallelujah. A degen's out, my chicken up here, my bow me a lace or. Pia the candy, topa muya, you be the pia pit.
ဖယားခင်ကပေရတိရှင်မြင်ပြောတယ်မင်းရဲ့အင်အားနဲ့တော့ရမှာမဟုတ်ဒါပေမဲ့ငါမင်းရဲ့ရှေ့ကနေကြွမယ်ငါမင်းရဲ့ရှေ့နေကြွပြီးတော့အင်အားကြီးမားပါတယ်ဆိုရင်ထိုဘာဘူးလုံးနိုင်ငံငါရဲ့လူမျိုးတွေကိုညှင်းစေတဲ့ဘာဘူးလုံးနိုင်ငံဖယားသခင်ရဲ့လူတွေကိုညှင်းပန်းနှိပ်စက်တဲ့ဘာဘူးလုံးနိုင်ငံကိုငါဒီတရားစီရင်မယ်ငါတဲ့ရှေ့ကနေကြွပြီးတော့သူ့ရဲ့တကားတွေကိုငါဖြိုချဖျက်ဆီးမယ်အာမင်ဟာလေလုယာဒီနေ့အဲ့ဒီဂတိတော်ကသူတို့ကိုပဲဖျားခင်ပေးတာမဟုတ်ဘူးကျမတို့ကိုလည်းဖျားခင်ပေးနေတာဖြစ်တယ်ကိုလူရှင်ပြင်းနဲ့ပဲဆိုင်တာမဟုတ်ဖျားဒီအမြဲတမ်းမှာသူတစ်ချိန်ကလုတ်ခဲ့တဲ့အမှုဟာသူနောက်တစ်ချိန်လုတ်ပေးနိုင်တယ်ဆိုတာကိုကျမတို့ကိုသိစေခြင်းနဲ့ဖျားခင်ဖြစ်တယ်အာမင် breakthrough ဒီတစ်ချိန်တော့ပဲဖျားခင်ရည်ရွယ်တာမဟုတ်ဘူးလောကကြီးကိုဖျားပြသနိုင်ခြင်းဖြစ်တယ်ငါထပ်ပြီးတော့လုတ်ပေးနိုင်သေးတယ်။မင်းတော်ကလုတ်ပေးနိုင်သေးတယ်။အဲ့တော့ကျမတို့အတွက်လည်းဖရာသခင်ကမြို့ရိုးတွေကိုဖြိုချပေးမှာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ဖရာသခင်ကအသင်းတော်ကိုအခွင့်အာဏာပေးပြီးသားဖြစ်တယ်။ဒါဆိုရင်ဖရာကသူ့အနေနဲ့သူတို့အလုပ်လုပ်မှာမဟုတ်။ဖရာခင် Bill Perison ဖြစ်တယ်။ထိုးပေါင်းမှုရယူပေးတဲ့ဖရာကျမတို့ရှေ့ကနေကြွပြီးရန်သွေးတကားတွေကိုဖြိုချပေးတဲ့ဖရာဖြစ်ပေမဲ့သူနဲ့အတူတူပူးပေါင်းပြီးလှုပ်ဆောင်မယ်လူလို့ရတယ်။သူနဲ့အတူတူပူးပေါင်းပြီးလှုပ်ဆောင်မယ်ကိုရိုမင်းလို့ရတယ်။သူနဲ့အတူတူပူးပေါင်းပြီးလှုပ်ဆောင်မယ်အသင်းတော်လို့ရတယ်။သူဟာတယောက်တည်းလှုပ်ဆောင်မှာမဟုတ်။သူနဲ့အတူမိတ်ဆွေဒီကာလမှာသူနဲ့အတူပူးပေါင်းပြီးလှုပ်ဆောင်မယ်မိတ်ဆွေနဲ့ကျမလိုအပ်တယ်။အာမင်။အရန်သူစီးသားထားတဲ့အရာတွေလုံခြုံစွာဖွက်ထားတဲ့ဘန်နာတွေဗျာဒိတ်တော်တွေကောင်းကြီးမင်္ဂလာတွေတမိသားစုရဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာတဲ့နိုင်ငံရဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာဖခင်ရဲ့နိုင်ငံရဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာတိုးပွားမှုနိုးထမှုပြောင်းလဲမှုနမိတ်လက္ခဏာဒီຢာရီနဲ့ပတ်သက်ဖခင်ကကျမတို့ကိုပြန်ပေးခြင်းနဲ့အာမင်အဲ့တော့မိခာအနာဂတိကျမ်းခန်းကြီးနှစ်အငယ်73မှာလည်းပြောတယ်အနိုင်ထက်ဖွင့်သောသူသည်သူတို့ရှေ့မှာတွား၍သူတို့သည်အနိုင်အထက်ဖွင့်၍တကားဝဖြင့်ရှောက်သွားကြ၏အနိုင်ထက်ဖွင့်သောသူဆိုတာတော့ဖခင်ကိုပြောတာဖြစ်တယ်သူတို့ဆိုတော့ကျမတို့ကိုပြောတာအာမင်အဲ့တော့အနိုင်တက်ဖွင့်တဲ့သူကကျမတို့ရှေ့ကနေရှောက်သွားရင်ကျမတို့ဒီလဲပဲအနိုင်အထက်ဖွင့်ပြီးတော့တကားဝဖြင့်ရှောက်သွားကြမယ်နောက်တစ်ခုဆက်ပြောတယ်သူတို့ရှင်ဘရင်ဒီသူတို့ရှေ့မှာသွား၍ထာဝရဘုရားဒီလမ်းပြတော်မူ၏မိတ်ဆွေသိလားဘုရားသခင်ဒီကျမတို့ရှေ့ကနေသွားမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဘေးရန်သူမှစီတာလို့မရဒါပေမဲ့ကျမတို့ဘုရားနဲ့အတူတူတော့သွားဖို့လို့တယ်ဖခင်နဲ့သွားမှာတော့ဘသူကတင့်ကိုစီးသားလို့ရမှာလဲဒါပေမဲ့ကျမတို့ကဒီလောက်ရှိတဲ့လုံခြုံမှုရှိထားတဲ့ဂတိတော့ရှိထားတာတော့မှဖခင်နဲ့အတူတူအချို့ကလမ်းမလျှောက်ချင်သေးရန်သူရဲ့ခိုးယူသွားတဲ့အရာတွေတိမ်းထားတဲ့အရာတွေကိုပြန်လည်ရယူလို့ရစိတ်မရှိဖြစ်လာသည်များအလုံးကောင်းဖို့ပါပဲဆိုပြီးတော့ငုတ်တုတ်ထိုင်နေကြသေးတယ်ကိုကိုကိုဖယားခင်ညီကြီးမှထားထားတာရန်သူရဲ့လောက်ရက်တွေကိုဖြိုချဖျက်ဆီးဖို့ဆိုတဲ့အရာမသိသေးတဲ့လူချို့တွေရှိတယ်။ကျမတို့ဒီဝိညာဉ်တိုက်ပွဲဝင်ဖို့ဖယားခေါ်ထားတယ်။ကျမတို့ဟာစစ်သူရဲတွေဖြစ်ဖို့လို့တယ်။ဒါဝိတ်ကဲတော့ကောင်းတဲ့စစ်သူရဲတွေဖြစ်ဖို့ဖယားခင်ကျမတို့ကိုခေါ်ထားတယ်။အာမင်ဖယားခင်ကဒါဝိတ်လူမျိုးလူဖယားဘာကြောင့်မလို့ငါ့ရဲ့စိတ်နှလုံးတော်နဲ့ညီညွတ်တဲ့လူလို့ခေါ်တယ်လေ။ဒါဝိတ်ကဖယားရဲ့သက်စွမ်းနိုင်ခြင်းကိုယုံတယ်ဖရာသခင်ဟာရန်သူတွေလောက်ရက်တွေကိုဖြိုချဖျက်ဆီးနိုင်တယ်ဆိုတော့ तू ယုံတယ်ဒါကြောင့်မို့ तू ကဂိုးလျက်လူမျိုးရန်သူကြီးမားတဲ့ရန်သူကိုတိုက်ဖို့ရန်လဲ तू ဝင်မလဲခဲ့ဘူးဒီနေ့တင့်ကိုစိန်ခေါ်နေတဲ့ဂိုးလျက်တွေရှိလားတင့်ကို၆လက်နေတဲ့ရန်သူတွေရှိလားအဲ့ဒီလူတွေကိုတင်ကအဲ့ဒီပြက်တနာတွေအဲ့ဒီအခြေအနေတွေကိုကြောက်ရွံ့ပြီးတော့နေရမှာမဟုတ်ဘူးစစ်သူရဲကဲ့သို့ထို့တကားတွေကိုဖျားသခင်ဖြိုချဖျက်ဆီးပေးမယ်ဆိုတော့သူတိပြီးဒါဝိလိုမျိုးမတည့်ရက်ပြီးပြန်တိုက်ရမှာဖြစ်တယ်။အာမင်ဖျားသခင်ကသူ့ရဲ့စိတ်နှလုံးတော်နဲ့ညီညွတ်တဲ့သူဆိုရက်ဒါဝိလိုလူတွေကိုဒီကာလမှာမျှော်လင့်နေတာဖြစ်တယ်။ရဲရင်ချင်းနဲ့ပြေးွားတဲ့သူတွေ။အာမင်အဲ့တော့ထိုးပေါင်းမှုဆိုတာကကျမတို့ရဲ့ DNA ထဲမှာရှိပြီးသားဖြစ်တယ်ဆိုတော့အရင်ဆုံးသိဖို့လိုတယ်ကျမတို့။အချို့ကငါလုံနိုင်ပါမလားငါတက်နိုင်ပါမလားမဟုတ်ဘုရားသခင်ကအစကတည်းကပရိုဖက်ပြုပြီးသားယေရှုကပေတရုကိုပရိုဖက်ပြုခရဲဝပြောပြီးသားမရဏနိုင်ငံရဲ့တကားတွေကထိုအသင်းကိုမနိုင်ရဘူးဒါကျမတို့အတွက် prophecy ကျမတို့ရဲ့
Pure Miss Jimarugo, Payaga Pom doing Karega, Pansin Karega, Jimari DNA Hema, Yenduwe Loya Dego, 99 Sundatia Pala beat up shed. The Bobam Lamathi Nigo Man Maro. You are created to win. They are Omian Poyandra, Pansin Jin Kayaridu. Marina Nanga de Gari Tum Nayabu. That thing DNA pit. Idrila Luri, Eguru Bima, John Kayar. Nilea John Kayar. A digas of Lea and a donze. A through Nilea donze John Kayar gala at Rima. Jalara ne and ya, Eguru shimming at the rogo pinate. Nianze, Babule, Throha alone in Aji Jabi. Wow, Missy Dila, Jamara alone in Aji Luri pit. Pine lele, Nienze lele, in Aji lele. A thing o yenduga, the gape talumia. Thing o yenduga, yet denzilumia. Thing o yenduga, change how lobe yara. Thing o piacilumia. Egoru lude balole. Throw a poopiro, then just walk kine, a lobe po kine, poopiro yide, three kalere muela ye. Nitego pitcha bit of tacine. Yes, I did load they go loaded. Tame, chance of a papiolezo. Throw a little lowly, itrela, luriga, babiolele, vele, tobo lily, argila lily. But love them argila lezo, eguru lurigara, chowyare, the nejae. Throw a yan in argibro, marre, yandurine, palming, narrow, taima, chowyare. Diva. Tomorrow we end up a nine julo mea upset. They DNA ma guga omnium boya and what? Bala be the below pinna pinna. Then will below a song show on Yendua Lolo. COVID-19 a chain it in it. Then will song show on Lopo Josare. Nine a chain it. Macaulay and a thing will song show on Lopo Josare. Then my Eric Gala ma miss way. Then will jump below young G's age in the lace on my DNA tema. Aumian poya and drop payalke, tate her baby da. Now yenduga bay sold halomia, tall pouch and bay digger. Nighty and edema bala beat up yet. Amen. A thing at that shed. A thing payalkin tate her baby bay day pit. Celebrate yung giame. A don't critter at the noha. Nipaum miazwa. Critter pianchoa be there. Nipaum miazwa. Nangani the Kubi the Kuo Embarari the Kubi the Kuo Pinay Kaja. A thin or ego yet downloaded. Persecution so the Pinay Nyan's agent. Madurari. A theta churning. Myum yas or the rope. Gabadia Pinay Kabi Mele. Credo a thin on the day dwow. Po Piro Dobalari. Yumji Dure Yumji Jenny a po Piro Chi Malar. Po Piro Credo the Meta Yella. Pajang Ledila. 3DNA rema atin noy DNA rema wa pala pi da marana nangan ye daga ri ga mna yao a jamo pyo pya jin ne crypto ye atin no ta phat ma mat yet ne de du de yet tan lai ba ba lo le so bdo ma nai ma mo ho tu ye DNA ma phaya ko ran ga ordain lout tha pi da phaya ko ran go wa tat mat pi da phit de twa bdu ga ma atin no ye destiny go pyaung pye lai lo ma ya u phit de di ni di lo be tin ye atat da o le Yanduama yet a lumia. I don't yend with the garia yaria. Then nature my bicycle boy and drop yet. Paya goring at Jamari Shima, shall we? Jamaru gule payaga, eri, a yarigo, ya unine a bait they gule, bait happy dap yet. That's what Jamaru baloniale. Pajamlu yungi duria, go bicycle ten a yarigo, maya you did ale. So no matter a jam yarra, yendu a change how many loop yet. Yen do a change out. Oh, then had Toba Moya, you re kama. Yen do a gate a garrig of pure chapia siame, kama. Lue marom hoba. Jimapio ye bar. Then chow yunzia, chow chini di jomiali. Yen do a long a coolo lip. But a mad cougaro. Fears red, chow yun jim within a tail tabby lip. Then change howling. Dawiga Yerishalem Yugo. Tapiro tame boy and a loaded kama. In Niama, ye booty lurin need. Ye booty luriga, a low in a gee lurie, throw a loop luji pite. Though
သူတို့ကိုယောရှုခေခရေကနေပြီးတော့ဖျားတိုက်ခိုင်းတဲ့ခါနန်ပြည်မှာရှိတဲ့ယေဘူးတိလူအာမောရီလူဟီတိလူဒီလူတွေကိုမောင်းထုတ်ရမယ်လို့ယောရှုခေခရေကဖျားမှားခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့အန်ဩဇေယဝေယောရှုခေမှာလည်းမမောင်းထုတ်နိုင်ယေဘူးတိလူတွေသူတို့ကအလွန်အင်အားကြီးတဲ့အတွက်နောက်ဆုံးမှာဣသရေလလူတွေကသူတို့နဲ့အဆင်ပြေအောင်နေဖို့ပဲကြိုးစားလိုက်ကြ တရားသူကြီးခေရောက်လာတယ်တရားသူကြီးတွေတပည့်တွေပေါ်ရေရှန်ဆုံးလို့လည်းပေါ်လာတယ်ဒီဂိတောင်လို့လူတွေပေါ်တယ်သူတို့ခင်မှလည်းမတိုက်ထုတ်နိုင်ယေဘူးတိလူတွေသူတို့ကအကြောင်းခါနန်ပြည်မှာယေရုရှလင်ဆိုတဲ့နေရာမှာသူတို့ကအုပ်ဆိုးထားတယ်ဒါပေမဲ့ဒါဝိဒ်ခေရောက်လာတဲ့အခါရှောလူသေးပြီးဒါဝိဒ်နန်းတက်တဲ့အခါဒါဝိဒ်ကဘာလုပ်လဲဆိုရင်ဘုရားသခင်ကယောရှုခေခရီးရဲ့ ခါနန်ပြည်ကငါတို့ရဲ့ပြည်ဖြစ်တယ်။ယေဘူးသည်လူတွေမောင်းထုတ်ရမယ်။အဲ့ဒီအတွက်လာငါတို့ယေရုရှလင်ကိုတတ်သိမ့်မယ်ဆိုပြီးတော့ဒါဝိနဲ့သူ့ရဲ့ဂျွန်တွေကယေရုရှလင်ကိုတတ်သိမ့်မှုရန်တို့လုပ်တယ်။အဲ့ဒီခါမှလည်းလွယ်လွယ်နဲ့ယန်သူကလက်မလျှော့။ယန်သူဘာလုပ်လဲဆိုတော့မိတ်ဆွေတို့ကျွန်မပြောပြမယ်။ယန်သူကလေဒါဝိနဲ့သူ့ရဲ့လူတွေကိုချိန်ဆဲတယ်။သူတို့စီမှာမျက်စိကန်း
Throw push crafty loaded nine. Our land in it. Tide nine and pit. A little missy of tow library. A missy can you? New, you woman, tar hard. Tarabi babiolis way. That way, mene, me lure, kelo tate, minu alone. Dimia canny lube, minu pileme. Dimissy canny lube, minu, and nine juleme. The mere people know which craft net, minu naru, time. Change out it. Yendo digalo de yabale. Change out. Tomorrow go get the nar in it. Change out it. A chain is or in it. Change out it. Change out it. Tomorrow a jump below some low yerobo. Dinia mabe chain a young yell like poy and regimarole. Some yell like jar. When is it they gown it? Then a dawig out or a change out murema. Machau dwow. Balole. La. A kelo. Nye a poy him. Machau de lucides and tolaga. Yebudi Lurio, Totaiba. Tai nine lua, ma minu, me eri luga, bojo came. Some pure like deca. You are bad, a carret tap you thing, and matacare, bojo pietwar. Hallelujah. Dawig a blue lumule. Yendu a change a murigo, machau penne. Payad can bedule, so I will say chubby. Payad can have bala perism, paya piete. Topa mu be they do. Yendu a gate a garrigo. Pure chappy redu. Every drunk na yen do real chausiam low. Na golia good take it. Na ye buddy lurelena. Dine omens on my yumji. Hallelujah. Then it makes me tomorrow my sheet and I lo yumji moon your pet. Okay. Then you end with a garry pure chappy see boy and red. Luemarom ho. Say bang sign at I came with me I can I name. Dame yumji jin yen yen jin ha. Machine me pit low at day. Essence pit. Jamaru tatarima, Yumjijin, a ye engine low at it. Do the other Kuyan loaded yar palace with Chongamje. Zaba om mui, winyan locore. Python spirit locore. Python spirit ga, disaba omwe are alone at the ye, to a loot time out with your damn ho, to a loo better. Loo ye cold cool omo to a papi do. A tashulo meow to a chop lighter. And let me show like be solution lua the shulumia mene, me mio be at the baba. Elumu, the lobe Saramanakali loo. Tade kama, the caripa lumia. Pay I can quim a beauty. Debbie met to balo luyale dila. Lugoli chonamna dua. Lugo say the jam chonamne. At the shulumia la. Lani piao dwabi. We wa dwabiro. Say by say I'm a. PRE, John Dreezy. A chodo lure, Python spirit, daikamuri, ku galama can yare. Covid galama, siboy jarre to a long any simapide to a Python spirit got through a chon on tare. When ye am a lumyamu machi, a tear him a chon on pizzi mood to cuckoo, through a peat harder the way can zanyare. Makes you irritate and piat can make you lumia chintinama pigeon, eh? Then shun all winning or thin and ama shiny day, then yin baba, a winning or a main baba, Python spirit out in the name of Jesus, nga payai at the widow on a signe to chet elupiova. Ame, but there's a piat can make you a little chong on a piam ho, and a piat can be winning ho.
ဒါဟာနတ်စဝင်းဝင်းညင်ဆိုရင်တိုက်ခိုက်မှုဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျမတို့ကျန်းစာတွေမှာလေဒီလိုမျိုးဖိနှိပ်ညင်စေမှုတွေဆိုတာဓမ္မသစ်ခေတ်မှာလေအချိန်ချင်းဖြစ်ခဲ့တည့်ရက်မှာပေဒရုကတင့်တယ်တကားနာမှာသူကပြီးတော့မိဝမ်းနေကနေချိန်မစွမ်းနဲ့လူကျမ်းပါစေအဲ့တော့ကျမ်းပါစေဆိုအဲ့ဒီလူကပြန်ပြီးတော့ထပြီးလမ်းလျှောက်သွားနိုင်တဲ့ခါသူကလူတွေကိုပြောတယ်ဘိမှန်တော့ရဲ့လူတွေကိုသူ
ne yoga han chi ja ai ka pedro ga tharou ko taya ho de pedro ga ai nya ma evangeli taya ho de hallelujah evangeli ore ka lu re ga ai ma phaya ko yong chi la ja de thamai the ma taim ma pyo de phwe de shi ye a ro jibro hate de jam pyu sia de ba da yi thama de ai lu re ma pyo Bill Minnie Bala, Biola solution. Mino, Sapido, Dillo, moving on it. Wing on it, swing. Narumi, pansy me. Gee, ballet. Chonana. Hola, pansy, and so ballet. Chonana. Change out it, Namette, Malone, Sapio, Lo, Mion, our pame. Namette, the gay letter of Chonan later. Bedrune, Yoha, Nayago, Pambido, Tanya, a chona, daylight. Now, my wing are being told me. A gallo throw sappy wing eye. Luria own jetchapilla. Pay manorima that they can jetty. They have the gatty on none. A video, dear video. Yeshu, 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 so pillar. You brought it a dechino. A man's own tame lure. Marudrugo choked him at Tali. Luria tea dwabi. Now solution, yeshu jump your pank ham. So you jump dwabi. Don't know to come a bio yam. So you throw me out to the tailor. Now, name a nelly yako. You brought it. Have you a tweet. Adrian, your hand, a kid, the Romo, a kid, a jizong, you brought it. Canakana, la duyat, a town, hallelujah. And of the road, la duy, your papio lazaro. Now the car, d a jang, mabione. Adrian, your hang alley. But loud tea down, ma, not how mushi lays, or bian biore, bio o maid. Edema, bio mail, bio your mamma, the car, it throw by evangeli hor. Wow, amen. Dabale, young jijin. Yeah, yeah, yeah. The breakthrough or yeah, you genesue. Yeah, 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 machine venero. Lolo meow. Young genie machine venero. Yeah, you lo meow. Pedro, okay, okay, so you be a nomen so ye. Aim you all the even gale you sabi jagwa yam, hobu. Hola mobula nigo marmaro. Breakthrough the ku yeah, you re a kama. Biome so ye. Sasa jin a chain ha. A look a kere chain pite. Sasa jin a chain ha. And not gin's own chain lapse a day, a cacay's own chain lapse a day, that may any chain ma, subbido meta ya polura. Subbi meta yepi so in genet a pine and lue doavi. Jabba rulacus the seed the lobo, rulacus the seed a come a page and jacks ya comes on lays or sasajin chain pite. Hola, any boma that time me be doavi, so you know, a rulacus that if them bad wabi, so in a genet chain at the mamma than I know. See people teach how I be pit. A yeji's own chain ballet. Sasa gin a chain. Lopo song pit a chain. Sasa loche a chain. The Lube say Tore Kamale Beijing Nazone. No two light Sasa gin Tore chain and Nazone pit. Damn it, not easy with your boy. The Lube. Jamal breakthrough the cool ya ureka. Yendu ye. The gawa jamal win a car. Yendu one lure thing wing win me mamma ho. Chain chow mabe. Chong now mabe. Then peasy murin a chong twizzy mabe. Dari macho yabulo jamma bio. The merry a chain ma ten ha. Now be am so dwabane. Chow yun jinne be a mirror me inside ne. Ye yun jinne yinside molure. Yongji jinne yinside molure. Payad can temba ma she is our deep yon yinside molure. Payad can tenet a to do pare. Then she gani type way win be me so I will yongji be inside moyen. Low at it. Ame, Yongji Jenna Chilan Lama, Yongji Jenna Satin Biro Loba, Pedro Johanna, Yongji Jenna Chilan Lane at Raja, Papile, throw Ambian Dore, throw Machabu, throw Biore, Maro Pia the Kingo, Lu Tap Pojabi, Piopio throw Ambian Dore, Yongji throw Pipere, Piopia Vivalo Kine, Suit down Kine, Pasu down a coro, to no do the Sepiro. Yay and Jenny, wing on, I boy end up winning on Mazava, so we'll throw a two to suit down, a ten on it to suit down. Very suit down, Jabba, lovely pin, and so maybe a love doare, then she no winning on a shame, honey, throw bait they bait it, and bait it, you can't have a babule. Nyone the cool old machine, Lurigo, Yongji, Luria, celebrate Ewing Gilly wing, Hajar. Wow! Ewing Gilly, the garret, puenoire.
ယန်သူကဆက်ရောင်းအဲဝင်ကလေးဝင်ဖို့ရန်အတွက်အဲ့ဒီမြို့မှာယေရုရှလင်မြို့မှာအဲဝင်ကလေးဝင်ဖို့ရန်ပိတ်ဆို့ထားတာဒါပေမဲ့ယဲရင်မြုံကြည်ခြင်းရှိတဲ့ပေတရုနဲ့ယောဟန်ရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်နဲ့ယက်တီခြင်းကြောင့်ဖခင်ကအဲ့ဒီတကားတွေကိုဖွင့်ပေးလိုက်တာဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာအဲ့ဒီမိတ်ဆွေမိတ်ဆွေနေတဲ့မြို့မှာလေဖခင်အချို့တော်တကားတွေကိုဖွင့်ပေးမယ်ဒါပေမဲ့ကျမ
ကျမတို့ဘက်ကယုံကြည်ခြင်းနဲ့ဆက်ပြီးတော့ဖရားကိုချင်းကပ်သလားဖရားရဲ့အလိုလိုမှုတွေမှာအတူပါရှိမှာလားယုံကြည်ခြင်းဆိုအမြဲတမ်းတတ်သေးရှိရယ်ယုံကြည်ခြင်းဆိုစိတ်ထဲမှာပဲရှိရမဟုတ်ဘူးတတ်သေးရှိရယ်လက်တွေ့တင်ပါလို့လေအဲ့ဒီယုံကြည်ခြင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ခြေလန်းပါလှမ်းလဲဖရားယုံကြည်ခြင်းမပေါ့ဆိုရင်ဘာမှလုပ်ပေးလို့မရဘူးဣသရေလလူတွေယောရမ်မြစ်ကြီးကိုဖျက်တဲ့
ကိုယ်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 
can maza pigeon it. The mail can up you pigeon it canza, mamma ho. Chubbage and a bam canza, bacanzam, let the mamma chilla melana. Bama chilla melana, ludo piak and bama maza pigeon a yaw lazia jam she. Sadden chilla lama, Missy Dilla. Young gin and looked at a yaya rang at me and the cardio pwinsy. The cardio pwinsy. The make gown a young gin, sorry young gin upon my moody beetle. Gone the gas sorry the garry point out of a quar. America Nangama, Jama, Lunga dia got some jet. Nay a temple, the agent in a jansia mountain and a bim. Some be a bit of the ballo, two young gin and two, and the nago jang julare, two a temple, a bit that day, siama, bit that. Ballo lile. The cow point light, about a cow point light, evil dolls go point light, Ness order the cow point light. Any ludia salo muja. Johnny and Yaima, Elo Lu, any Lulo, bed, tap me low day luring yai bola. Nasodra, the cow punida. My when a yungi mu. My when a yaw yungi be low in ama, the gare, puellare, so dinny, man can a yungi moon at your low me, so ye. Only payadaki, the gare meas a puellama pite. Nasoy lawyer de aloha, pioja pia me. Then it's my drop here again, low what a banari. Here can point me, my pet. In a cata, Jamaro Johnny. Cata, Jamaro, get the narrate him, sell him yet the poy and drap, so ain't it. Jamaro hold it, deacon borrow lure. Jamaro hold it, are you bull lure? Jamaro hold it, yea and borrow lure. I mean, they appear again, Tarabia. Then they at do she may, sure. Grido, my me bane. Ame, Piatkin ha. Nijibo, my jimmer, no tamuri, lochene. Piatkin, Jimmeria, munated him, even gilly the Alpianas agent. Piatkin, Jimmer, munated him, a lure, gongi bejan, a joy watching gongi minglari, Piatkin, tay out sechene. I mean, Penayoga, Piatkin, a two to yumgi beetle meta yamale. To go salo, you know, Kakemus or Jongyamabe. Yanduara Lulin could then be like my mobile, so Tambo Gide Yapiadra. Tambo Gide Ya Lulin to ally mamma ho. The major Marubagan is subbido pay out young Gin and Matayania. Hallelujah. Pia can a topamuri page in it, Tametune at to do Pubame do, low any. Topamu yay. Jamaro da darima. Gimari. Gongji Minglari Kanzayam, Jamaru da Maka Jamaruha Nala non daddy dwelly, the cow pimpy kitchen pit. Miss Vitila, Idrila Luri, a good piano twala reca. Yanduet the gari puan, Mumoshi, na canjin, yongji genet. Yandua Lulanet on Malubu, Paroga, Namela canat, Kune Malubu, Nakune Malubu, Thongune Malubu, a change, Bian Biro Tayar, Moshi, Seka, Josayar, Yayans on it to Matayar, Paro in Yanau, a change in Bianjiar, Yandu Shima Matobiro, Yayan and Payasgao, Nakanjin and Matatoyar. That is Sajin Bideka, Piakia, Yandu, to Matlulu Miaro. Loppy yard, to be ta uri, some show noted, but loppy yard, chin you, Piakin Yossi. Any comma,
เอกุรุปิยะนี่ปิอิตรีลาลูริถั่วล่ะไอ้ถั่วล่ะจริงอ่ะตรุเวลุ่มหยอดอ่ะมะหุตรุเนาลาหนองดาริบาจုံบวากะนี่ลุ่มหยอดขึ้นยาเลยนี่สิจมรุเวลุ่มหยอดเจตินทีนี่มาเบรกทรูยาอยู่นี่จิตินทีนี่มาเบรกทรูด้วยตินสุดาวนี่จิตินทีนี่มาเบรกทรูด้วยตินมัตตะยะจิตเยยจิตนาคันจิอ้าลงอ่ะตินเดียวเท่ด้วยมุตินเนาลาหนองดาริบาขันซ้ายามาဖြစ်တယ် ตึงโกเรงงวยเจมาปยัตนาตะเตไอ้แท้นี่มันลุ่มหยอดพูตึนตาตะมีแลไอ้หลูเว้เปลี่ยนมีอจุยเน่เว้ลงเลยฉะเลยไล่เดบวาวตึนเสร็จตั้วซีจินล่ะตึนเสร็จไม่ตั้วซีจินมุโลจม้ายุ่งจีบาเรพยาธิคินหาจม้ารู้โปรเทรูถ้าจ้องเป้ฉินน่ะบาอาเมนตึนทุบบ่มุยะล่ะลุษิยตึนเนนนมัยดิเจ๋วนล่ะเลยเมตึนตึนยันตวยตะกาดิตึนผู่ฉะเพชซีเปิคามาตึนก้องจีมิงคลาดิตึนเนตุปาล่ะเลยเมเมสวยติล่ะอิตรีลาลูเรียเอกุรุปิยะนี่ถั่วลาเ
Notamuri pilla lime. Winnie ya sayama notamuri pilla. Itrela luri, eguru biene tolareka, payal king was sub with thee lajar. Payal can blue payales or through thee payal can tell met nyanat lay lajar. And if you throw the chin is so lajar, the chin thitty polame. Mirre and a may maria, wine piro, throw pilleni, you pepide a kama. The chin thitty, prophetic the chin is sore. The diluber breakthrough re, yalare kara rima. When you are in a sign at the chintity polar, new worship songs they polar live. Luri have one meow chinny canzayare. Luri payad can tell a revelation in yala jalime. At the city, a peshajin kaya biro. At the to gongji, at the to bate chinny canzala yale. But you already tame at wajan. One meow chin pioshin gen and beer boa. Bate chin at the net beer boa, but you have wajan. Then Nana make her jay one biro. จมหุโดเตหลุ่มหยอดตอดูหลุ่มหยอดตอดูแท้หลุ่มหยอดตอดูผิดเตบวบเนี่ยเอาตั้วจังอาเมนจมเราอารมณ์ตั้วจังเลยถ้าส่วนใหญ่จมเราพยายามได้ปูบามุโลอะเดอะเยนดูเยตะการิโอพยายามเนี่ยอตุตุบะโลမျိုးพ่นอ่ะมะเลนัมเบ็ดจมเราเยอัตตะดาเรมาสุตองมุโลเรเจ้าบ่าวจมเนี่ยดูสุตองยามะอาสาช่างสุตองเจนอะเต็กโกอี้เจเยชูคริสต์เราพยายามโกไรยันดูเนี่ยไต่เดอะคามา อาสาช่างสุตองเนี่ยเลเซอาสาช่างสุตองปีเดคะยันดูเนี่ยไต่ไต่ตุยแล้วตัวสุตองท่าเจนตะดาไม่ใช่บุสุโลษิยันดูเนี่ยตัวเนี่ยตุยเดอะคาบาอ้อมเนี่ยนายมาหมดだจังเลยเยชูโกไรเลยเปียวเลยอีอะမျိုးอ่ะอาสาช่างเจนสุตองขึ้นมาตะบาไม่ถั่วตะอีမျိုးซะนัดซูမျိုးเปียวอ่ะเฮ้จมารุดิอาสาช่างสุตองเจนดิอะยังโกอี้จี้บาเลยยันดูเนี่ย လို့ရတဲ့ကိုတင်တကယ်ဖြိုချဖြက်စည်းခြင်းနဲ့ဆိုရင်တာမန်ခရစ်ယာန်ပဲဖြစ်လို့များတော့စုတောင်းတဲ့ခရစ်ယာန်ဖြစ်ဖို့လိုလာပြီအစာရှောင်ခြင်းတတ်တာရှိရဲ့ခရစ်ယာန်တယောက်ဖြစ်ဖို့လိုလာပြီအကယ်လို့မိတ်ဆွေတတ်တာမှာတစ်ခါမှအစာမရှောင်ဘူးသေးဘူးဆိုစတင်ပြီးတော့အစာရှောင်ဖို့တော့အားပေးခြင်းနဲ့ယက်ရှိမရှောင်နိုင်မှာယက်တို့တရက်၃ရက်ကနေစပြီးတော့စုတောင်းကြည့်ပါဘဝမှာတကယ်ယန်သူရ
Then a queen Anna had Bobby Jima Lali live here. Brule, they have suit down at Raja, Palo authority ne a low low yamalays or tintila lime. Dudian in it. Chadawada's gun at the suit down. Chadawada's gun is suit down jinha. Winnie and Nana may my thing or Lulonis, Jim Pierre. Then on Namle. Then suit down like Chadawada's gun with the Namle. Dame Eddie Yaga, Winnie and Nana may my. Bon pony. Winnie and Deb will win it. พยาธิคินเนี่ยตุตุปูปองปี้တော့အလုံးလုံးနေခြင်းဖြစ်တယ်ဘာဖြစ်လို့တန်ရှင်းတော့ဝိညာဉ်တော့တင်းအထဲတွေကနေပြီးတော့ဆူတောင်းတာအာမင်ဆူတောင်းနေခရယံဖြစ်ပါစေဆူတောင်းရင်တော့မှရိုးရိုးနားလေတဲ့ဘာသာစကားနဲ့ပဲဆူတောင်းနေခရယံဖြစ်လို့မရအောင်ကျမတို့တကယ်ဝိညာဉ်ရနေပေးမှာအလုံးလုံးတဲ့သူဖြစ်ချင်နေဆိုရင်တော့အခြားသောဘာသာစကားနဲ့တင်းဆူတောင်းနေသူဖြစ်ဖို့လိုအပ်တယ် အရှိန်ဟုန်ပြင်းနဲ့ဆူတောင်းချက်တွေတင်းတောင်းချက်နေဆိုရင်ဝိညာဉ်တော်နဲ့အတူတူဝိညာဉ်တော်က
alone powerful ဖြစ်တယ်ဟုတ်လား dynamic power ရှိတယ်သူအသူနဲ့အတူပူပေါင်းပြီးသင်ဆူတောင်းပြီးသင်ဆူတောင်းခြင်းကပို့ပြီးတော့ powerful ဖြစ်လာမယ်ပို့ပြီးတော့အခွင့်တကူနဲ့ပြည့်ဝတဲ့ဆူတောင်းခြင်းတွေဖြစ်လာမယ်ကိုရောကျွန်တော်ကုညီပါဆိုရဲဆူတောင်းခြင်းလောက်ပဲမဟုတ်တော့သင်ဆူတောင်းခြင်းကသင်မမြင်ရတဲ့နေပယ်မှာအခွင့်အာဏာနဲ့အလုပ်လုပ်တဲ့ဆူတောင်းခြင်းတွေဖြစ်လာလိမ့်မယ်အာမင်အဲ့တင်ဆူတောင်းခြင်းဟာ upgrade လုပ်ဖို့လိုတယ်။ခြားသောဘာသာစကားနဲ့တင်ဆူတောင်းဖို့လိုတယ်။နံပါတ်3အနေနဲ့ကျမတို့ prophetic စကားတွေနဲ့ကျမတို့ယံသူရဲ့လုပ်ရက်တွေကိုကျမတို့ဖြိုချဖြည့်ဆည်းရမှာဖြစ်တယ်။ခုနလေးကျမပြောတယ်။ယံသူကစပအုံးမွေလိုပဲ python spirit ချုံနှောင်တဲ့ spirit နဲ့လူတွေအလုပ်လုပ်တယ်။အဲ့ဒီကမှလူတွေဘာဆက်လုပ်လို့လုပ်ရမှာမသိ။သူလူတယောက်ကချုပ်ထားသည်ဖြစ်စေဒီနော်မွေလိုမျိုးရာချုပ်ထားသည်ဖြစ်စေလူကတဖြည်းဖြည်းနဲ့မျော့လာတယ်ဘေးဆက်သွားလို့သွားမှမသိဘာဆက်လို့လို့လောက်မှမသိအားလည်းမရှိတော့အားလည်းမရှိတော့ဘာမဆက်လို့လို့လည်းမရတော့အဲ့တော့အဲ့လိုအခြေအနေမျိုးမှာဘာလို့လဲလေလိုအပ်တယ်အဓိကချုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာအသက်ရှူလန်းချောင်းကပိတ်ဆို့ခြင်းခံရတယ်လေမရတော့ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီကာလမှာဘုရားသခင် breathe သူ့ရဲ့ breath သူ့ရဲ့အသက်လေနဲ့ပြန်ပြီးတော့မှုတ်သွင်းပေးခြင်းတယ်ဘုရားရဲ့အသက်လေကဘာမှလဲဘုရားရဲ့ word of god ဘုရားရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်မှာပါလာတယ်မိတ်ဆွေသိလားဒီနှုတ်ကပတ်တော်တွေကဘုရားသခင်မှုတ်သွင်းထားတဲ့ဇာတ်တွေဖြစ်တယ်အာမင်ဘုရားသခင် prophecy ကဘုရားသခင်မှုတ်သွင်းထားတဲ့ဇာတ်တွေဖြစ်တယ်အဲ့သူ့ရဲ့အသက်လေနဲ့ကျမတို့ကိုမှုတ်သွင်းပေးဖို့လိုတယ်အကယ်လို့မိတ်ဆွေသိရဲ့အသက်တာတွေမှာချုံနှောင်ခြင်းတွေခံနေဆိုဘုရားရဲ့ဇာတ်မေးစုပြန်လိုအပ်တယ်။သင်ပြန်ပြီး direction ရလာဖို့သင်ထဲမှာအသက်နဲ့ပြန်ပြီးပြည့်ဝလာဖို့ရန်အတွက်ဖခင်ရဲ့စကားကိုသင်ပြန်ပြီးတော့လိုအပ်နေတာဖြစ်တယ်။အာမင်။ဣသရေလလူတွေဘာဘူးလုံးနိုင်ငံမှာ290ဖန်ဆီးခြင်းခံရ။အဲ့ဒီဖန်ဆီးခြင်းခံရတဲ့ကာလဆက်ဆက်ချင်းမှာ prophet ယေရမိရဲ့ prophet ပြုတ်တယ်။ဘာ prophet ပြုတ်လဲဆိုလို့ရှိရင်ယေရမိ29အငယ်4နဲ့9မှာဣသရေလအမျိုးကြီးဖခင်ကောင်းငင်ဘုချေရှင်သာဗရဖရာသည်ယေရုရှလင်မြို့မှဘာဘူးလုံးမြို့သို့တင်းသွားစီတော်မူသောသူအပေါင်းတို့ကိုမိန်တော်မူသည်ကအိမ်တို့ကိုဆောက်၍နေရာချကြလော့ဥယျာဉ်တို့ကိုစိုက်ပျိုး၍အသီးကိုစားကြလော့သင်တို့သည်ထိုပြည်၌ခေါင်းပါခြင်းမရှိတိုးပေါက်များပြားမည်အကြောင်းမယားနှင့်နေ၍သားသမီးကိုဖွားမြင်ကြလော့သားသမီးတို့သည်လည်းအချင်းချင်းတယောက်ကိုတယောက်ပေးစား၍တဖန်သားသမီးကိုဖွားမြင်စေကြလော့ငါသည်သင်တို့ကိုတင်းသွားစီတော်မြို့သည်ငိမ့်သက်ချင်းရှိမည်အကြောင်းကိုပြုစု၍ထိုမြို့အဖို့လုံးကသာဗရဖရာမြစ်တာပို့ကြလော့ထိုမြို့ငိမ့်သက်ချင်းအဖြစ်သင်တို့သည်လည်းငိမ့်သက်ချင်းရှိကြလိမ့်မည်ဖျားခင်ပြောတဲ့ prophet ပြုချက်ကအရင်ထူးဆန်းနေမဟုတ်ဘူးလားဘာဘူးလုံးတိုင်းပြည်မှာမင်းတို့နေတဲ့အချိန်မှာတဲ့ဘာလို့ရမယ်တဲ့လေအိမ်ဆောက်ပါတဲ့ဘာဘူးလုံးမှာအိမ်ဆောက်ခိုင်းတယ်ဥယျင်လဲစိုက်ပါတဲ့တစ်ပင်လေးလဲစိုက်ပါတဲ့ပြီးမိမယူတဲ့ကလေးမွေးတဲ့ပြီးကလေးတွေကိုလည်းအချင်းချင်းပြန်ပေးစားအောင်တဲ့ဒီ prophet ပြုချက်အရင်ထူးဆန်းတဲ့ prophet ပြုချက်ဖြစ်တယ်ဟုတ်လားဒါပေမဲ့မိတ်ဆွေသိလားအဲ့ဒီချိန်မှာဘာလို့လို့လုပ်ရမယ်မမသိတဲ့ဣသရေလလူတွေဖို့တိုင်းတပါးမှာဖန်ဆီးခြင်းခံရပြီကျုံဖြစ်ပြီနိုင်ငံတက်နေရာတက်မှာဘာလို့လို့လို့ရမှာမသိဖရာကငါတို့ကိုစွန့်သွားပြီဆိုတော့ညီတမ်းမှုငိုကြွေးမှုစိတ်ပြတ်မှုတွေခံစားနေရတဲ့လူတွေအတွက်ရောက်လာတဲ့ prophet စကားဖြစ်တယ်ဒီနိုင်ငံမှာအလုပ်လုပ်ဥယျင်ဆိုင်အိမ်ဝယ်ခြံဝယ်ကလေးမွေးမေးမယူပြီးရင်ကလေးတွေကိုအချင်းချင်းပေးစားအောင်မျိုးပွားပါအောင်ဘုရားသခင်ပါပြောတာလေငါမင်းတို့အတွက်အနာဂတ်ရှိတယ်ငါမင်းတို့အတွက်ပြင်ဆင်ထားတဲ့အရာရှိတယ်ဒါပေမဲ့အခုကာလမှာတော့မင်းတို့လုပ်ရမယ့်အရာကဒီအရာပဲဖြစ်တယ်မင်းတို့ကချက်ချင်းတော့အခုချိန်မှာပြန်ပြီးအဲကုတုပြည်ကနေဘာဘူးလုံးပြည်ကနေမင်းတို့ရဲ့ပြည်ကိုပြန်ပြီးတော့လွတ်မှာတော့မဟုတ်ဒါပေမဲ့290နေအာမင်းတို့ပြန်ပြီးတော့စေလွတ်မယ်။ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီ290အတွက်အခုချိန်မှာမင်းတို့ဟာပြင်ဆင်ရမယ်။မင်းတို့ရဲ့တားသမီးတွေကိုပြင်ဆင်ရမယ်။ဖရာသခင်ဘယ်သူလဲဆိုတာသိအောင်သူတို့ကိုတွန်တင်ပေးရမယ်။မင်းတို့ရဲ့ဒီနိုင်ငံမှာနေတဲ့အခါမှာကောင်းချီးပေးဒီနိုင်ငံ။ဒီနိုင်ငံကိုကောင်းချီးပေးမင်းတို့အဲ့ဒီနိုင်ငံကောင်းချီးပေးခြင်းခံစားရမယ်။လူအနေနဲ့စဉ်းစားမယ်ဆိုနားမလည်နိုင်စရာပဲ။အဲ့မီပရိုဖက်ယေရမိယအဲ့ဒီအတိုင်းပရိုဖက်လာပြော။ပြလေပြောငေတစေမှာပါပြောလေတဖန်မင်းတော်မူဒီကဘာဘူးလုံးနိုင်ငံ၌အနှစ်90စေသောခါသင်တို့ကငါအကြည့်ရှုကြွလာမီငါထသောဂရိကောင်းကိုတီစေ၍သင်တို့ကိုဤပြည်သို့ငါပို့ဆောင်အောင်မီတဖန်မင်းတော်မူဒီကငါသည်သင်တို့ကိုအကျိုးနှဲစေခြင်းကကြံစီသောအကြံမဟုတ်ဘဲသင်တို့သည်မျော်လင့်သောအကျိုးကိုရမည်ကြောင်းငြိမ်ဝတ်စေခြင်းက
Then no a po chancy do a chan rugu mati. Dijans are bunny out the Dijans are Jamaru Alo, a loya regens are pite, hola. And it's set the garro. Nadi, the no go a chone, the jenga chancy do a cham hope, the no myolin do a cho yammy jow. Nay, would say jenga, the no po chancy do chan rugu mati. Payaga, Jamaru to accounts on no chancy or chancy, Jamaru, nay, would say po yander chancy, debe me, Arab shilla po ya. Cool, let's see, chama palo yamle. Prophecy lore. Payad can tangani lare prophet pujas the kaga. Jamaru a ku galama, palo yamele. Be chilen layamele. Belumu jin sang yamele. Yendugo belumu jamaru yin sang taika yamale. Jamaru with these imapsed. Eri a yaga negative a yam pite galama. Idrila lurid negative pite galama. Payad can tangani lare at the leap yede. အဲ့ဒါကသူတို့ကိုပြန်ပြီးတော့အားနဲ့ပြေးဝါစေတယ်သူတို့ရဲ့မျောလင့်ခြင်းပြန်ဖြစ်လာတယ်တကယ်ပဲလို့မျောလင့်တဲ့လူတွေကနောက်နှစ်ခုနှစ်ဆယ်နေတဲ့အခါမှာဣသရေလနိုင်ငံပြန်ရတဲ့အခွင့်ကိုရတယ်ယေရုရှလင်မြို့ကြီးကိုပြန်ပြီးအစ္စရာလို့ပြန်လည်ပြီးတိဆောက်ရတဲ့အခွင့်ကိုပြန်ရတယ်ဟာလေလုယာဟာလေလုယာဟာလေလုယာမိတ်ဆွေမှတ်မိလားဇာခရီအနာဂတိကျမ်းမှာသူတို့တွေဟာပြန်ပြီးတော
Anagari Jama Pure, Malaki, Anagari Jan, Kanito, and a Goan is Satema, Pia Pure, Itrila Luri, Tenoha, Naye, Banago, Lu Yujare. Egam Pia would drop your mirror, Koro Koro Banal General Bru Lu Yurale. Tenodi, change it arming loud, Kanjai, a Chamuga, Pido Bida Boundary, Nau Sau Lu Yujabi. Sabo Poshi the Miago, Banarai do to you, not in on a sazi as she's a jing a pujalo. Nadi Mogang and Brimbago, Puy, Gangi Minglau, a consent on me, Matonam, me go total songs and jalo, who gang in Bojation, Tarapia, main on we. Sabiro Narama, Kaisa Tato, a gango, Tenodranga, so my way. Tenoi me dinango, Mapesia. Jandu Piakin, so mammy, beach him male. Tomorrow, say, put a poopy de car. Tomorrow, bacon, eh, comma. Pay the king hat. Tomorrow, she got a jubby. Yan do they go so mabby. That's a bacon jam when you die by wind jam cheddar. Bacon jam when you die by wind jam cheddar. Say, put a poop bacon halley when you die by wind jam cheddar. Shandurigo Piatkin, Dai Kai Puyan, a quaint be like her. And tomorrow, Piane to Poobongin, so ye? Sabor poop people lure. Mamma, sabor poop table lure. General Kalo, sabor poop my bow when I move. Maze poop Kali me. Malone, Winnie yama nia mashide. Every nia mouse sent Jimmy at the shame, me on moon, elo me yabuno, Mazui. Now I have your satin beer piammy. A tipian let sap you bap, then let be big and jimbawago, then lava, api biazi, weji ma, tisashiba, payane patapping weji ma tisashiba. I had them winning type way winning jim pite. Jamata dama, jama sabor poopie, big and jin that a shee kama. Weji ne patapi piajama, mean type way win beat. Piazgan jama, low at the yario, a near topan. Joy was a pia gumji beat it. Pajamne. We jimmy my piano to boo bound it, Roger. Boo bound up, Lord. Ame? No song to quarrel. Jabba would get piano a doo doo. That way, winching, eh? Jan do it a garrigo pup chap ya see chene. Break through it with Maru Jajan is which Maru Tadama. Now die at the dead that she will lure. Now die agents or a pale. Now die agents or a Jamaria a twiko, Jamaria a jansi in a sump ya checker. Beyond lay do agent pit. Beyond legend. Ame, that don't you sugar and me you like her to be pure at the apple. Now die ya jalo. Gang in, I know the tea loot nibby. Now die ya jalo. Gang in, I know. Tea loot nibby.
นองดาไม่อยากเป็นเนาะก้องเงินไงเนี่ยวินซ่าနိုင်มาမဟုတ်นองดาไม่อยากเป็นเนาะเย็นตัวเดกาฤဖြိုချနိုင်มาမဟုတ်เย็นตัวဘတ်တော်သားပဲတင်ဖြစ်နေလိမ့်မယ်မိတ်ဆွေတိလာချွတ်တော့လူတွေကျမတို့အရင်လွတ်မြောက်စေချင်တယ်ဖျောက်ချစ်တဲ့လူပြန်ဖြစ်စေချင်တယ်ဒါပေမဲ့တို့ကတို့ရဲ့အပြစ်တွေကိုနောင်ดาမရဘူးအပြစ်တွေကိုထားခဲ့ရမယ်အစားအပြစ်တွေကိုပို့ချစ်နေတယ်အဲ့ဒီအပြစ်နဲ့ပြည့်တဲ့ဘ
Piano light is raga. Colochina lobiro, lilo romea. Piano light is so you know, target the neari. She, erari, which mara target we under noun dasura. Low at go yet a tweak home, a pian lebe nero. Nebe at the table, toajan lumea, pita. Taja. Noun da ya chene. Pianlava. A kilomis with a marri low tari, go yet the tarima. Piano we need. ဖះရခင်နဲ့ကျွန်တော်ညီမမတွားလာမီတော့ဘူးယန်သူကကျွန်တော်ကိုအနိုင်ရနေတယ်ကျွန်တော်ကိုချိန်ချောင်းနေတယ်အမြဲတမ်းကျွန်တော်သူ့ရဲ့လက်ထဲမှာပဲဖြစ်နေတယ်ဒီနေ့မိတ်ဆွေနောင်တနဲ့ပြန်လာပါကိုယ့်ရဲ့အပြစ်တွေအားလုံးကိုဖះရှိမှာဝင်ချတောင်းမှာမိတ်ဆွေဝင်ချတောင်းမှာဆိုဖះခွင့်လွှတ်ပေးမယ်လို့လည်းကတိတော်ရှိပြီးသားဖြစ်တယ်ဖះရဲ့ခွင့်လွှတ်ခြင်းကိုခံယူပါပြန်လဲပြီးတော့ဖះ
အတူတူ breakthrough ကိုရယူမဲ့မျိုးဆက်တွေကိုရသခင်မျှော်လင့်နေတယ်။အဲ့ဒီမျိုးဆက်တွေတင်းနေကြမှာဖြစ်တယ်။ဒီကာလကြီးထဲမှာအခြေအနေတွေမျိုးမျိုးကြောင့်စိတ်တကြပြီးတော့နေရမယ့်လူတွေမဟုတ်ဘူး။ဒီကလာကြီးရဲ့မှာကျမတို့ဟာအဲ့ဒီယံသူရဲ့ပိတ်ဆို့ထားတဲ့တကားတွေကိုဖွင့်မယ်သူတွေဖြစ်တယ်။အာမင်ဟာလေလုယာအဲ့ဒီဆူတောင်းခြင်းနဲ့ဖွင့်ရအောင်ကျမမျှော်လင့်နေဆူတောင်းမဲ့လူတွေများစွာပေါ်လာလိမ့်မယ်။ဒီမှာရှိနေတဲ့လူတွေဟာကိုစားပြုပြီးမိမိအတွက်တာမကောက်မိနိုင်ငံအတွက်ကဘာကြီးအတွက်ကိုစားပြုပြီးမတည့်ရက်မဲ့လူတွေများစွာပေါ်လာလိမ့်မယ်။သူတို့ဟာယံသူရဲ့တကားတွေကိုလူယူပြီးတော့အဲ့ဒီတကားတွေထဲမှာရှိနေတဲ့မောင်မိုက်ကဗန်နာတွေဖျားသခင်ပြန်ပြီးတော့သူတို့ကိုပြန်စင်ပေးတဲ့အခွင့်ကိုသူတို့ခံစားလိမ့်မယ်။ No time ကြီးစွာဖြစ်မယ်မျိုးစာမိတ်ဆွေနဲ့ကျမပဲဖြစ်တယ်။ဘေးအရာကမှသင်နဲ့ကျမကိုစီးသားလို့မရမရဏနိုင်ငံရဲ့တကားတွေကမနိုင်ရဘူးလို့ယေရှုကကျမတို့ကိုဘိတ်သိက်ပေးပြီးသားဖြစ်တယ်။အာမင်အဲ့ဒါကိုယုံကြည်ပြီးတော့မတ်တက်ရရအောင်လို့အားလုံးကိုအားပေးချင်တာဖြစ်တယ်။